toe, ayak parmağı, skin, deri, bone, kemik, muscle, kas, heart, kalp, brain, beyin, blood, kan, lungs, akciğerler, liver, karaciğer, stomach, mide, throat, boğaz, nerve, sinir, vein, damar, groin, kasık, buttocks, kalçalar, lower back, alt sırt, ankle, ayak bileği, wrist, bilek, kidneys, böbrekler, joint, eklem, cartilage, kıkırdak, eyebrow, kaş, eyelashes, kirpikler, jaw, çene kemiği, palm, avuç içi, heel, topuk, armpit, koltuk altı, spine, omurga, ribs, kaburgalar, intestines, bağırsaklar, tendon, tendon, ayak parmağı, toe, deri, skin, kemik, bone, kas, muscle, kalp, heart, beyin, brain, kan, blood, akciğerler, lungs, karaciğer, liver, mide, stomach, boğaz,
throat, sinir, nerve, damar, vein, kasık, groin, kalçalar, buttocks, alt sırt, lower back, ayak bileği, ankle, bilek, wrist, böbrekler, kidneys, eklem, joint, kıkırdak, cartilage, kaş, eyebrow, kirpikler, eyelashes, çene kemiği, jaw, avuç içi, palm, topuk, heel, koltuk altı, armpit, omurga, spine, kaburgalar, ribs, bağırsaklar, intestines, tendon, tendon,